Casimiro se va de paseo. Oh boy, I'm on my way to have a happy holiday. I'm off to roam the countryside, where all the squirrels and chipmunks hide. I'll listen to the birds and bees. Now the flowers will not be, and I'll go swimming in the brook, just like the ones in picture books. I'm happy as a mouse can be. The reason why is plain to see. The great outdoors is calling me. Cuando salí de La Habana, Miami fui. Ahí me fui del cocol y me devolví. Bienvenidos a Pueblo Frío. Visite Valle Quieto, aire fresco, flores, tranquilidad, oxígeno, sol, luz, alegría. Mentira. He llegado, sí señor, llegué. ¡Qué bonitas flores! ¿Qué serán? ¿Cempasúchiles, gardenias o violetas? ¡Recórcholis! ¡Esta sí que es vida! Esto parece ser el paraíso terrenal. Es tan solo un insecto.